Member no siniwi line bwchadi. Jani jani member no siniwi line bwchalaidi. Borok phairikai chwng se arrest khaijakana. Norok kebo mask thupjakya, aboni bagwi. Nini logi tam borok tongya ba tei khoroksa. Chini mo hwnkhe 24 Ramchandraghat, Paglabari ADC village, tini khwtwng bakjakha chini oro. Chwng tini almost 700 families no chwng khwtwng bakjakha. Tamni hwnwi chini oro population kwbang, aboni bagwi chwng buini aroni hai je khwtwng sok paimani, o je khwtwng motha tongmani, abo hai khe chwng bagwi manliya. Tamni hwnwi chwng jotono no party juda khaio khainai, abtwi hin kwrwi, obo kunu party ni twi hin kwrwi, chwng chini aroni population no naharwi je card holder, joto card holder no no chwng khwtwng bakha tini. O je motha o tongmani borok aro 50-50 khai kaisa motha o kwnwi khlaiwi joto beneficiary no bakjak. Mo khwtwng khe boron phaimani abo? Mo khwtwng hwnkhe zonal twi phaimani. Khwtwng zonal twi o swkang sok paikha. Tei phaimani yagulo chwng party program o swkang Mongia kami rogo World Indigenous Day khlai laikha. A din rogo buino baklaimano hwnkhe chwng khe aro program sogwi mani ba a dino chwng bagwi manliya tini bakjak.